Pamiarsa, pakibeh ring tengahing kahanan geopolitik ring jagate sakadi mangkin majanten patut katampenin olih pemerintah Indonesia. Punika mawinan patut sumaken tur masikian ring sajeroning maprakanti antuk ngraksa tur madue rasa eling bela negara sajebag Indonesia. Direktur Bela Negara Ditjen Pothan Kemenhan Brigjen TNI Eko Sunarto ring selah galah sosialisasi regulasi pembinaan kesadaran bela negara PKBN lingkup pekerjaan Provinsi Bali maosang, kahanan geopolitik ring jagate sida nangiang peperangan pantaraning negara sane dados pakibeh ri tepengan mangkin. Punika mawinan Kementerian Pertahanan pinaka leading sektor bela negara patut nyobiahang regulasi uger-uger ring parilaksana bela negara majeng samian kementerian, lembaga pemerintah daerah, TNI, Polri, saha komponen bangsa tiosan. Sane kaptiang sida ngwetuang kasumekenan samian angga ring sajeroning nglaksanayang pembinaan kesadaran bela negara sajebag Indonesia. Undang-Undang Dasar Republik Indonesia tahun 1945, pasal 27 ayat 3 sampun ngunggahang indik setiap warga negara berhak dan wajib ikut serta dalam upaya pembelaan negara, ring sajeroning nyelehin dinamika turmaning panglimbakan wewidangan inggian ring dalam miwah dura negara sane sampun nguah potensi ancaman nyansan kompleks. Indike inucap pinaka silih tunggil utsaha antuk nglimbakang pangweruhan majeng pemerintah non kementerian, TNI Polri, saha Pemda ngenenin pedoman pelaksanaan kegiatan pembinaan kesadaran bela negara. Ancaman yang kita hadapi saat ini bukan hanya ancaman militer. Karena ancaman militer itu kecil, Pak. Tetapi yang ancaman yang lebih besar adalah pengaruh-pengaruh yang tidak baik terhadap negara. Baik itu cyber, baik itu budaya, baik itu ideologi. Itu yang sangat lebih parah daripada ancaman militer. Nah, satu-satunya jalan yaitu dengan meningkatkan kesadaran bela negara, dengan menanamkan nilai-nilai bela negara yang tertanam di dalam sanubari masing-masing warga negara. Kaptiang samian baga sida ngemit gegiras miwah madue rasa eling bela negara antuk ngwangun tur numbuhang sikap mental berbangsa bernegara, setia ring Pancasila pinaka ideologi negara, rela berkorban majeng bangsa negara. Rai Swantara, Bali TV.